selamat malam. Demikian Guru Gede. Sebalik Guru, kedinginan dari jam 8 di sana standby di Sogre. Demikian Guru Gede ganti. Terjadi peningkatan ya. Terjadi peningkatan masih berlanjut. Berhenti. Jadi mari kita lihat sama-sama yang ada di lapangan, rekan-rekan yang ada di pos, dipersilakan untuk melihat. Boleh. Jerah? Ya. Sudah terdengar ini. Liuk panjang belum berhenti. Tinggi. Makanya kalau jam segini masih rekan-rekan masih ada yang terbangun. Makanya saya ada infokan. Untuk visual tidak bisa teramati Guru dari Subtran Belatung. Saya dari tadi sudah memantau terus, tidak ada kelihatan apa-apa begitu Guru. Ganti. Terus peningkatan rekan-rekan yang di lapangan untuk melihat visual Gunung Agung secara visual. Dipersilakan. Selamat malam Guru Gede. Selamat malam Yoga Acala. Visual Gunung Agung teramati cerah, puncak kawah tidak teramati. Ya. Itu informasinya dari 6 km gitu kan. Agus ya, yang berada di radius 6 km Subudi ya. Terima kasih informasinya untuk masih peningkatannya, tapi sudah mulai agak menurun ya. Sudah mulai agak tenang sekarang. Begitu bagus informasinya. Terima kasih Guru Gede. Lala tangguh kemanusiaan. Begitu. Salam hormat dan salam kompak. Berkenan standby. Ada rekan di belakang, saya persilahkan. Jadi saya dapat informasikan dari panduan 3 CCTV yang bisa kita lihat dari pos Indo Pasebaya. Jadi tidak ada hembusan atau apa yang keluar dari puncak kawah ya. Terima kasih, selamat malam. Guru Gede, Dudana sebut kolik. Tanpa Putu Dana sebun ya. Dipersilahkan. Atas waktunya dilaporkan situasi Gunung Agung terkini ada asap tipis juga untuk si cerah. Demikian Guru deh, Putu Dano sebut ganti. Terima kasih Pak Putu Dana disebut ya. Terima kasih. Malam hari ini mungkin biasa ya begadang rekan-rekan di sana sambil menghidupkan api unggun ya. Dan saya pernah merasakan di sana betapa dinginnya saat-saat seperti ini di sana di depan Banjar. Gitu. Terima kasih sahabatnya di malam hari ini. Salam hormat.
nama dan posisi. Semuanya selamat malam. Mungkin sekian dulu saya menemani rekan-rekan. Jika ada sesuatu yang kurang berkenan di hati dalam saya menemani rekan-rekan atau dalam mengungkap kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tiada maksud untuk menggurui, tiada maksud untuk menyinggung perasaan, tetapi karena keterbatasan saya dalam merangkai kata. Begitu juga atas nama pribadi dan selaku pengurus Persebaya Agung, saya mohon maaf jika ada rekan-rekan kami dari NCS Persebaya Agung yang kurang berkenan di hati di malam hari ini, di malam yang indah ini. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena kita sadari tiada manusia yang sempurna, tiada gading yang tak retak, tiada pohon tebu yang tanpa ruas, tiada aliran sungai yang tanpa riang, dan tiada samudra yang tanpa gelombang. Cukup sekian dulu malam hari ini, burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Selamat malam. Sedang baik. Guru gede sudah standby. Haji Santi, ada monitor Sriwarjuna. Aja. Ganti.
Baik, rekan-rekan. Kembali ke Indo untuk NCS malam kembali Putuarte di Persebaya. Oper handle dari Bapak Ketua Persebaya Guru Gede Pawana dan di samping rekan Bapak Gus Gading. Baik rekan-rekan, mungkin ada yang ingin menyampaikan informasi seputar Gunung Agung maupun visual Gunung Agung atau report cuaca untuk di malam hari ini. Salam-salam untuk rekan-rekan. Kami persilakan. Putuarte, Posko Indo Persebaya, standby.